Kachesong asongjapo asongjapi lapen ke KAAC atum pen PGR VGR aputhak arsikjit kachingvai. Ahok hiaser pen bang kethom atum raikom saikhi arideng kachingnang. Monsing Ingti ahem Lukhi Seva Hacha mate Sarsok Roi Hacha kekan mesen pen pachunpo. Longri 12 Sar Habe Amei atum pen Longchap Sarpo Arnam along banta bohot pen karchodam. Miss Jesslyn Purkayastha bronze medal aphan karcho. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non adap abirta along pen Samyu Jang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. Karbi Anglong along PGR VGR pen chenglok Karbi arat atum kesung keboi kedo-an pajok-et nangji pu pen West Karbi Anglong Phelangpi along choche junje pen kachesong pangchengponlo. Laso akachesong ni 16 kechok arni kachesong asongjapo asongjapi atum aphan GMC alongsi kelangponji aphan pondetlo. Laso ahut rat thurpak erset prungset pen chesongponlo. Lapen kedamtang Matijong niphai 26 arni Assam Chief Minister pen tripartite talks padoponlo. Laso aphi kedamtang Matijong niphai 29 arni Diphu Matipung Arboretum Craft Conference Hall along KAAC lapen ke kachesong asongjapo asongjapi atum pen kachingki kachingvai padoponlo. Labangso kachingki kachingvai along Karbi Anglong PGR VGR along kedo government office kedo anta ni 15 angbong kaprek adim along terekpon-etpo. PGR VGR along kedo don 333 pen kaprek atum aphan prapjin pen eviction notice piponpo. PGR VGR angkang along kedo trading license kedo anta ingthan-etlo. Lapen ke KAAC atum Guwahati High Court along affidavit file po. Kachesong atum penta Guwahati High Court along akimi case file thulo. Lapen kachesong ahut aring ahu keso atum an aphan lakh 3 atangka kerap pajirponpo pusi laso kachingki kachingvai along lamrai dengpon. Kali, ponpo pu kali. Government institution. Nang, laso Bihari atum aphan abangke Karbi Anglong ke padolonglelo. La kali non abangke laso abang PGR VGR along kedo government institution pen ithan abangke irrigation office, lapen ke Anganwadi center, lapen ke schools, amkha dak do. Halahai abangke netum dak pen terekponpo pusi pini abangke cherailo. Ete non abangke hadak abangke haladak la 339 writ petitioner atum aphan ke lake Principal Secretary eviction order apot ladak suspend det amatsi latum aphan ke thakli un-edetlo, lasi bad baki abangke ako notice kepiji aphan PGR notice le belek pipo, lapen VGR notice ta belek pipo. Lake Dongkamukam Revenue Circle lapen ke dak Phuloni Revenue Circle pensi pipon. Eviction ke nikon apharman do sir la apor kepi ke latum? Lahelo la non 15 days. 15 days angbong nangtum dak pen chetereknon. Athe dak ke 18(2) ateng pen rules hai. Rules 18(2) ateng pen lake itum 15 days apor pivek nangji. Forest along kedo atum aphan ke lake 30 days pinangji. Seta la PGR, VGR ba government land, la government hedi, la government alongle along kacherai atum aphan ke lake 15 days angbongsi latum cheterek nang. Sir, nini sama aphan la Facebook pine along keklang laso PGR pine laso alo pine keklang laso aphrang la khajana kepi alo pine kota. Hala, lahai ke non ke court asi submit oithe, moi ta nangthanlo. Netum government pen kepiji a-documents ke lake affidavit abangke. Government pen kepiji laso affidavit along a-documents along amukha abangke lake duplicate pilongle, xerox pilongle. Lahai ke pura authentic nangji lapen ke ekdom counter sign do nangji lapensi pilongji. Bopete bhari a-crime lo. Itum si chingnang pu lake. Tangte pine ke ekdom positive lo lake. Positive lo. Pini pen masi order abang alang humsi ket lo. Pini pen order kisi ke abangke Phelangpi PGR along haladak bank do, school do, irrigation office do, APDCL office do, ladak ko-an ma office mukha establishment lahai kadokave abangke, pini si order mang labangke pidetlo pusi order nangpaklanglo labangke halapu Phelangpi parai soil conservation alongle do, ha Jirikindeng kedam atovar halapusi kadokave ta ponpetpo pusi pini abang dak lam cheparai ponlo lapen hadak Kheroni Girls School alongle do, hadak Girls School alongle abang haladak ta bank pone kopi pone tam haladak ta immediate pen apensi eviction notice pipo, haladak ta pajoipo, haladak ta lapusonsi bank tong pon pone ba kopine dak departmental office mukha si haladak ta kekim kerang abang pedo ponpo. Lapen adunthu abang kacheparai ponthu abangke non lang nang pulo tangte ladak atum jongsi non lang nang hadak la i longle kejoi along sok katiki nok katiki halaso ajoine si dak kedo kaprek aphan kedo kali. Lasi halaso ma lapen anparta beha bepar keklem. Lasi hala beha bepar keklem abangke penap pen masi angton trading license ke cancel lapen la business establishment abang lahai abangke ington nangpo pusi laso abang cheparai ponlo. Lapen haladak longle kejoi ko-an ma kedo ke, hadak longle kejoi ko-an ma do ke ladak abangke la longle kejoi along ke sai ta tiki longlelo, nok ta i longlelo, sok ta i longlelo pu halaso abangsi dak cheparai ponlo. Lasi dak abang biri ingkai thipsi laso arlo abangke ladak abangke thengpi marat mareng atum kedo adim lapen ingnar chainong chelong kivi adim putangte apot hadak abangke la kapangnam thuji aphan abangsi hadak abangke thengpi thengphrang arong abangsi hadak abang ke-e abang hadak abang chengpon thupo. Lapen adunthu abangke la areng keso atum aphan abangke non komane ke helemu kecho atum do, mane ke apran kedam atum aphan abangke voreng varsai piponpo, council pen lakh 5 lapen state government pen lakh 10. Lapen areng keso atum a list do-an atum abangke non mane akeng helemu kecho, aphu thengbak, ari thengpet, akeng thengpet, lapuson penang do kachingkoi pen kepho atum do. Lasi ladak abangke areng keso an atum abangke pini nelitum non pini si itum a list abang collect po, la-an atum abangke dak council pen lakh 3 3 abangke kadokave aphan abang ta pipon-etpo. Lasi non laso along pen abangke council kachari atum abangke non abangke o la abangke PGR kalang ma kali ma pu halaso abangsi ladak abangke asapso kachihile sai abang dokok pusi nelitum abangsi pulo to chok nangtum jongsi PGR pu jongsi nangtum paklar thekthe nelitum abang nelitum bai chedan lang, nelitum chejok lang pusi nelitum ahin pen abangsi nelitum ko-an ma dak Nagaon pen Tebok Terai along ko-ansi documents kelong ma, law kelong ma, la abangke PGR longle chadi pu halaso abangsi jasemet abangke nelitum ahin pen chejok ponpo. Lapen haladak PGR along kedo, Dikreng arong do, Karbi arong do, lasi haladak PGR along abang hadak abang Forest Rights Act ateng pen pulo hadak abang inglong aso aphan kerai pon lapen kepek pon halaso abangke do pusi, kaprek eviction asai jongsi deng pusitame dak Dikreng aphan abangke kelang lapen kapangjok pon abang dokokpo. Lapen non dak PGR along abangke ladak sub judice pu abang theklonglo ta ajahak abangke ladak abang nangkethak dokok. Komane atum abang haladak kedobom aparok atum ta itum aphan abang bidi nangpibom atum ta do. Hadak ke, halaso abang jasemet abangke kevangmi lapen kevang barim lapu pu halaso abang jasemet pet lasi haladak abang ta la pu phase wise abangsi labangso eviction keklem abang ta hala abang ta itum ahin pen abangke kecheng pon-i aphan abangsi laso abang chesiklo lapen VGR along Uttar Borbil along hadak abangke eviction notice abangke penapsi issue po. Volongkom Aji along, Borlangpher along soil conservation alongle, Phelangpi along sericulture alongle lapen Karbi Anglong along along ko-ansi departmental land mate govt land kedo ma lahai kadokave a list abangke nelitum arnisi nini angbong si itum abang list abang submit po, laso atengsi eviction process abangke council kachari ahin pen dengpon phitpo. Lapen halaso along abangke laso kachingki kachethan abang ingtonte lapen jutje pu asonsi non kevangjilang 17 arni abangsi pini dak kopima kacheparai arnisi kachingki kepleng petpetlo. Non trading license aputhak punoi pleng petpetlang. Longle aron aputhak punoi kachingki abang jutje, lason ke-ong thu-ong ma arnisi abang kachingki pajut-un-e si non puthot kevangjilang, Arkoi niphai 17 mate 17 January si puthot state government kachingki padopon thupo. La chingki det aphi do pule nini aphi abangke niphai 20 aphi abangke niphai 20 arni abangke puthot pini asonthotsi council pen kacheparai kachingki abang dopon phitpo. Lasi punon punon nelitum ke ha kecheng mana pulo kecheng ta rat kejut ta rat. Kecheng ta rat pensi kecheng, tha kejut ta rat si kecheng anpo, kecheng ta rat pen chedon sar si kachesonglo, Karbi athepi si enlo, recho rong asar amen pen aseme deng pensi itum kachesong dengponlo, mo kejut ta rong asar recho lapen rat det aseme lapen rat pen chekroi sar pensi kachesong abang ta ingtonponpo. Lasi kopima pini kacheparai. Non ateng puloteng nelitum ahin pen abangke nelitum ke konane pen ke ning arong me ason dolo, nane pen ke ako nangthulang. Kepleng nanglang ason ta dothulang pu ta halaso abang ining arlo halaso abang kethap-i abang halaso abang dolo. Tame laso abang asapso nangbat nangbat. Pusitame puvoiphit pusitame, action ma theklong hala keklem kedam abang itum abang theklong thu nanglang. Lapen anpar abang ta rat aphan abangke aphong aphong pulo nelitum birta kemele punoi. ning duk meme alam punoi, kining arong meme alam le punoi, labangke nelitum det abangke lake nelitum ke chepathekthe. Athe rat si ahemphu apot, rat ahongjai alongsi nelitum ke paklangpo. Lasi 17, 20 arni dodet aphi lo pulotangte arnisi la January chiklo angbong masi kalite Karbi Anglong atok ano Karbi Anglong arat abang labangke rat mei pi phapo, haladaksi keme kechok alam abang chepharai melo. Lapen dak abang arsikjit isi akenangsot alam abangke kachingki abangke council pen chingkipo, state pen chingkipo, lapen detsi rat amei pi alongsi ning arong nangpo, chok nangpo, chero nangpo, charcho nangpo, chirung nangpo, lapen ning cheparong nangpo puta halaso arni rat amei pi alongsi dengponpo. Tame halaso pen anpar abangke pu non jasemet Karbi Anglong atok ano aphan pachini kangtung abangke pini ladak isi resolution kedengpon abangke komane jongsi inut bak amondol, komane abang jongsi inut a-SK, komane abang jongsi inut a-ARO jongsi tangka sika isi patta ke-en amen pen, longle phelang amen pen jongsi circle office kedam jongsi mane jongsi tangka sika isi kehang do pulote immediate complaint apinoi, arnisi pen amosi sakuri kangthan ilak suspension dak kali, direct dismiss si klempon ni. Labangke pini ladak abang cheparai pon laso alam abang. Lasi Karbi Anglong atok ano kedo. Raikom saikhi atum keton kelang kachari asai keklembom ahut Tangka Police Station along ihum Bolero AS 03 AK 7115 along kurukdunsi ahok hiasir ilinra gram 400 longponlo. Laso ahok hiasir Tamulpur pen Karbi Anglong anat keponbom ahutsi raikom saikhi atum pen nepdun longcheklo. Laso ahok hiasir pen kachingnangchek atum Abhishek Bhatia, Jaipur asor, Kalpana Chowdhury, Bokajan lapen Santosh Jain pusi pangthekpon. Laso ahok hiasir pen kachingnangchek bangkethom atum aphanta raikom saikhi atum chepari dengponsi karju patertok asai dengponbomlo. क्या आया था ये? मैं तो सर घूमने आया था, मेरे को टिकट ही पड़ी है। हाँ। 10 दिन हो गए। क्या थाने पे क्यों लाया? बैग? थाने पे क्यों लाया है आप? वो तो उस बैग में सर, गाड़ी में वो दे के गया, वो वहाँ पे आदमी वो पकड़ा गया। क्या था वहाँ पे? सोना था। ক'ৰ পৰা আহিছে? কিয় আনিলে ইয়ালৈ, থানালৈ কিয় আনিলে? মইতো ছাৰ ড্ৰাইভাৰ মানুহ, মই ইমান কি পাইছে গাড়ীত, কি পাইছে? সোণ বুলি কৈ আছে। সোণ পাইছে? ক'ৰ পৰা ক'ত যাব আহিছে? মইতো এইটো জাগা নাম নাজানো। গুৱাহাটীলৈকে যোৱা কথা আছে। ক'ৰ পৰা আনিছিলে আপুনি? এইটো জাগাৰ নাম মই নাজানো। Nijang Karbi Anglong lakha 2 Amri constituency keparlo Lower Amri Ingti Thengkiri arong amekar Monsing Ingti ahem Karbi Honghari aron ajutang ateng pen Lukhi Seva Hacha kekan ingdeng kethom kechok mati kejutsi angdeng Sarsok Roi Monsing Ingti ahem mesen pen pachunpon. Sonsi alanglitum pen nangkethandun lake aphrang phrang nelitum aphisar aphusar akai ahut pen nangkethan tekang aron ateng pen lapuson Karbi Honghari adhorom aron ateng pen sok sang kachirim kachibi ahut ning arong aje pen hem sok puru along sok tha pen ning kangsam mati ning karong pen sok mati Lukhi aphan kero karcho pensi labangso ahacha kekan abangke kepadoponlo. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Lo, lasi nelitum, nelipei, neliphi, neliphu, nelipei, neliphu, nangkethan kang alam. Si, non, neli kachepachini, mate kachematha alam abangke, non, ong kimi, osomar aphan kapachiniji, pathekji, si chotepin, rupin ka non neli ke, ilong alok, chiki ponlo, Tim Aduari, Im Aduari, Tim Richo, Im Richo, Richo Man, dak Hem Aduari, ingkro, along antan dan adi ponlo. Lasi, thekthepin, rupin, ithir, ithang, tame to, osomar pachini nang. Ini ajo, lengpepin seta. Si nanglitum aphan nangchohang, reporter sir atum aphan nangchohang. Te ithevet kechok ba, ko-an kechokche nangtum nangja pon dan noi pusi neli ke. nangchoningri sar atum. Mukhi Sabha. Sar Sokroi lo. Kechengsi neli ke Sokbui Karkli, Mining Misem aroi ajeng, Telong pen vanveklo. Lapen ke angbong abang ke neli ke lake Riso Sokroi lo. Lapen non abang ke Sar Sokroi lo. Non abang ke kapadusi kekan kejut lo. Kechok lo. Batai kethom lo pen. Kechung kechung chena atum nangdiyapon. Montri hem lo. Longri 12 Sar Habe Amei atum pen Nagaon District keparlo Lutumari Kheroni arong adung along Longchap Sarpo Anglong along Longchap Sarpo Arnam aphan aningkanvang ta ningkan isek pen iphong banta bohot pen karcho dam ason athaksi kedamtang Matijong niphai 28 arni ta banta bohot pen archo damthu. Bangso karcho dam ahut longri 12 Sar Habe Amei ameiphu Mensing Teron, dunmeiphu Rajen Kathar, Hetsing Ingti, rong asar Longsing Senar, Bortemen Sing Tisso, rong asar Longsing Rongpi, bidisar Jugendra Ingleng, bidisar Hemari Ingti, rong asar Bisnu Terang, pachethang chunbang Rupsing Timung, dihin rimbang Mongol Sing Bey, sikopi basapi Angsong Rinu Rongpipi, kongchunbang Maluti Tissopi, dihin rimbang Kareng Phangchopi, bidisarpi lapen ke kaprek kaprek bangphu atum chetongdun. Borthol pen Great Son Timung, Karbi Longri Abirta. Rong asar kedo-an lapen dak Habe sikopi, longri asarpi, mate rong asarpi atum sitame, pini ladak Phu Longchap Sarpo along nangchetongdun-etlo, lapen ilitum dak kevang pen kadokave Karbi Anglong angkangpi arat apharman si kevang, lasi ladak mesenji ingsamji nangji aphansi ilitum dak kevang, lasi dak ilitum banta bohot kipi ateng pulote banta bohot ta mesen, lapen ladak bithi achor kelang ta mesen, hormai nelitum ladak hor alang kipi sitame ladak ta bong throk kepu, arnam kipu ateng pen sitame angtur angbor si jemai chen si do, lasi mesen si do, lasi ilitum kadokave Karbi hamphang do-an atum sitame lahei Phu Longchap Sarpo along komane jongsi aphansi sak do pulote itum labang ta cherap rap pen nangji, lasi kadokave ta hirjume chehang rap pen nangji, i Phu Longchap Sarpo ke pini Karbi Karbak akhei do-an aphan ke bidi sere pen chenglok lam achap ki achap an sitame lahei Phu Longchap Sarpo si ahemphu veklo, lasi itum longri 12 alongri tin to dampet pen pini ladak kapajutsi lo, lasi Phu Longchap Sarpo alongsi itum longri 12 pen kevang kapajutsi lo, athe itum alongri tin ta damlaplo, arnam athan do-an ke, lasi ladak abang ke nehin pen kachoningri kangtung nanglo, Karbi Anglong Autonomous Council aphan isi kachoningri abang ke lahei Phu Longchap Sarpo arnam athan along keraikom aphan dak Banduriwal PS onte pu abang choningri kangtung, lasi nelitum la-an pensi pini longri 12 pen sitame Habe do-an sita choningri kanglo, lasi la-an pen than pensi neli lamthe tongtong, kardom. 69 National School Games Competition 2025 Indore, Madhya Pradesh, India along inut Miss Jaslin Purkayastha bronze medal chepalongdunsi DO Biswanath Purkayastha lapen ke Snigdha De api apo anparta Karbi Anglong aphan nongme kevanpi. Sonsi Bokajan Karate Association ahin pen Miss Jaslin Purkayastha aphan Ghorial Dubi M School along karcho ajaimek pamanpon. Bangso along Chief Instructor Manoj Sharma, President Suresh Hazarika lapen ke Tridev De atum chetongdun. Adunthu kevangjilang arni ansose kangtui angdeng kachepatedunji aphan chesik chedangponbom pusi nangpachinidun. মই আনন্দিত আৰু গৌৰৱান্বিত যে আজি মোৰ ছোৱালী জেছলিন পুৰকায়স্থ বোকাজানৰ পৰা, বোকাজান কেৰাটে এছ'চিয়েশ্যনৰ ফালৰ পৰা, অসম এছ'চিয়েশ্যনৰ ফালৰ পৰা চিলেক্ট হৈ যিটো national game, 69 national school গেমছত মধ্যপ্ৰদেশৰ ইন্দোৰত অনুষ্ঠিত হোৱা খেলত অংশগ্ৰহণ কৰিছে। গতিকে তাতে তাই হেৰি কৰিছে, আপোনাৰ ব্ৰঞ্জ মেডেল অৰ্জন কৰিছে। গতিকে মই আজি আনন্দিত আৰু ভালো লাগিছে। আৰু এই মুহূৰ্তত মই আমাৰ এছ'চিয়েশ্যনৰ chief executive, chief instructor Manju Sharma ছাৰ, তেখেতৰো যথেষ্ট অৱদান। Every credit goes to him actually. গতিকে তেখেতক মই ধন্যবাদ জনাইছোঁ। কেতিয়াৰ পৰা আপোনাৰ কন্যা এই কেৰাটেৰ লগত জড়িত হৈছিলে? প্ৰায় 1.5 বছৰ হৈছে, 1.5 বছৰ হৈছে তেওঁ জইন কৰিছে। গতিকে খুব কম সময়ৰ ভিতৰতে আচলতে এইখিনি কৰিবলৈ সক্ষম হৈছে। তে মই ভাবোঁ এইখিনি এছ'চিয়েশ্যনৰ ফালৰ পৰা, তেওঁলোকে ইনষ্ট্ৰাক্টৰৰ ফালৰ পৰা, ইনষ্ট্ৰাক্টৰসকলে যি ধৰণে ট্ৰেইনিং দিছে, তেওঁলোকৰ আপ্ৰাণ চেষ্টাত ইমানখিনি আগবাঢ়িছে। গতিকে তেওঁলোকক মই আগন্তুক দিনতো আপোনাৰ কন্যাক এই ধাৰাটো অক্ষুণ্ণ ৰাখিবলৈ চেষ্টা মই ভাবিছোঁ, আগন্তুক দিনত তেওঁ তেনেকুৱাই চলাই থাকিব। আশা কৰিছোঁ আগন্তুক দিনত নেক্সট ইয়াৰ হ'ব, পাৰ্টিচিপেট কৰিব চাগে। গতিকে তেনেকুৱা নেক্সট ইয়াৰ বা তাৰ পিছত হ'লেও যাতে গ'ল্ড মেডেল এটা আনিব পাৰে, সেইটো মই আশা কৰিছোঁ। ধন্যবাদ। Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.